kami go, ng guys. ganito. Palit kami raketa. Kasi wala lang, nainggit kasi siya, mas manipis yung akin. Nipis eh, oh. Mamaya Tingnan mo, ang mag-iiba gaan. tayong power eh. Ang gaan. Baka masira ko nga to eh. Siyempre nasanay akong ito yung Baka hinahawakan. masira ko to. Tara, game. Uy, paano to walang linya? Pwedeng pumasok. One. Bob, saan ka? Harap, likod. Harap ako. Kaya, Kabilan din ako. Ban, sabi ko walang ano, pwede akong humingit dito. Game na, ah. Good. Cut. Nice. Ay! Nice Oh try, my nice try. gosh. Nice try, nice try, nice try. Sayo, sayo, sayo. Ay, sa akin pala. Laksan mo, likod ah. Likod. Nice. In. In? In yan? Laksan mo ah. Sige, laksan mo. Atas ka kagad. Nice. Nice. Nice one, nice one. Dapat matusiro natin ha. Galingan mo, nagigigil ako sa'yo. Nice. Uy, Baba! Ay, sorry, Bob. Baba! Sorry, sorry. Baba, Tama ako, kung hindi kita tamaan yan, out yan eh. Sorry, sorry. Uy! Yun yung sinasabi ko sa'yo. Ang lakas, pero ma-i-smash ni Ivan yun. Kita mo? Hindi natin masasalo yun pag in-smash na yun. Out. Ay, sorry. Ay, ba, sorry. Ayan na naman. Ay, sorry. Uy, Bob! Sorry, sorry, Kukunin sorry. ko na nga eh. Kalman mo lang Sorry, po, sorry, masasalo ko naman sa likod eh. Sasaluin Saka, ko saka, naman saka. eh. Wala ka bang tiwala sa akin? Ay! Laksan mo. Ay! Yun lang, malakas nga. Lakas. Nice, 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 nice. Ito ah, likod ah. Eight, seven. Chumichika pa ako eh. Ay! Ay! Ano yun? Trip. Ikaw, 9-8? ikaw. Isa na lang, isa lang, isa lang, isa lang. Ay! Sorry. Sorry, sorry. 0-8. Magbibilangan ulit tayo mali. Tingnan mo. Ay! Bibilangan na naman tayo mali ba? Wala, di tayo magbibilang. Ang sabi talaga. Uy! Nice! Ay! Di ko mababaan. 2-0. Magkakagibunsin teknik ka. Ikakagibunsin teknik kita. Uy! In. Nice. Bab? Nice. Go up. Nice. Nice. Ay, sayang. Ayaw. Bab? Nice. 4-3, lawak na. Tama sa bakal. Nice. Nice. Ayaw. Nice. Ayaw.
out. Sorry. Lakas, Bob. Uy! Galing mo rin. Ay! Nice try. Okay lang yan. Nice. Uy! Nice naman, Bob. Ano ba ito? Hindi ko in-expect yun eh. Ay, Wab. Sige, takpan mo. Nice. Up. Nice. Ay, sayang. Sorry, Bob. Okay lang. Akala ko outside eh. 9-6. Sorry. Okay lang. Sayang. Nice. Uy, pumasok! Last. Na-headshot. Go, Wab. Nice. Nice one, Bob. Nice one! Nice one! Ano score? 1-7. Sino panalo? Sorry, Bad. Gigil kami. Ano pang kailangan natin gawin? Hindi okay na ako sa ganung service mo. Okay na. Ah, sige. No? Oo. Nice one. Swan. Adjust lang mamaya. Up. Basta wag mong i-ano na palubo dito malapit. May smashan talaga tayo. Mali ka kanina. Inatrasan mo ako. Natrasan kita, sorry. Hindi ko na ano. Pwede ka na lumipat sa kabila nun. Eh, kasi ako dapat sasalo nun. Nagulat ako sinalo mo. Uy. Atras ha. sorry. Ay, sorry, Bob. sorry, nagkalagan daw. Ha? Kala ko sa akin eh. Okay, lakas. Ring. Uy! Uy! Ay! Ay! Kabilang court. Uy, pasok sa kabilang court. Sorry. Inside, kabilang court. Nice one, Bob. Ah! Uy! Ay, sorry. Uy! Di ka na. Nice. Uy, nice one. A, B, B, C, Nice one, Bob. D, E, F, G, Nice one, Bob. H, I, J, ay, out! Out, sayang. Wag. Hihi. Nice. Uy! Ay, out. Out, sayang. Ganun na lang siya sa Ay. linyo. Nice. Nice. Tingnan naman. Nice. Out! Out! Sabi. Sorry. All 7. Sabi kasi yung konting energy Kaya lang nga dyan. Mabigat yung ano yung ulo. Nag-ABCD ako kanina. A, B. Likod ah. Nice. Baba, spike ka. Ay! Ay, Sorry, okay Bob. lang. Bumakal. Nice. Ay, nice! Ay! Out. Nice try. Okay lang yan. Nasobrang ka sa ritual. Kaya nga eh. All 9. Sobra na ako sa hinga. Nice. Ay! Change. Criss-cross palagi. Punas mo ka na. Nakakalimutan ko kasi pag umiikot na eh.
Sorry, sorry. 1-0. Sorry. Ay! Sorry, sorry, Sayang sorry. ba? Sa'yo pala yun, sa'yo. Sorry. Oo. Sorry, sorry, sorry. Ah! Tamaan ko. Bakal na naman. Hayop mo bakal to. Ay! Nice. Naku, wag. Ay, sorry Hindi ba? na masyado malapit. Layuan mo. Nice. Uy. Ado. Kuha ba? Ready? Hmm. Ay! Asim mo ba? Asim! Asim mo ba? Di ka kasi naliligo eh. In. Out. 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 Ay. Out. Out. Last 5. Sorry. It's okay, Papa. Kayo. It's okay. Ay! Set! Uy, ba't nasa ilalim ka? Sayang. Ay. Ah. Ay, try. Ah. Natin na 2-0. Kaya nga eh, sayang ba? Ano tayo? Kulelat tayo.